Salam, selamat hari Minggu ma dihita salutna. Hurian itu hata, mingguta sadarion, ima minggu Pentakosta Parjolo, haroro ni tondi parbadia, doho tema mangolu di bagasan tondi. Atong tapa sada marohata, andorakso tapuka parminggota, marhahomon mahita satokin. Amen. Tapuji Tuhata sian bukuende nomor 108 ayat 1 2 bain ma gaba-gaba. Hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, lehonot ku Tuhamu roha naim baru, dohot tondi naim baru tu bagasan ate muna. Jala usatoku doroha batu sian daging muna, jala lehonoku Tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonotku matondiku tu bagasan ate muna, ahu do mambahetsa, asamar parange hamu di bagasan akka patiku, akka uhupupe, radutan muna, jala patupaon muna do, haleluya. Ale Tuhan debata amanami, hodo manondangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam, marhite-hite tondi parbadia. Sai buhai marohanami, asa ture parrohanami marhite-hite tondim, asa tok tonggok dame rohanami, mangalason hagogonai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Marende hitamuse sian bukuende nomor 262 ayat 1 Jehovah Tuhaki. Tabege mahata ni debata, patujolo ni jamita turpuk tuare minggu Pentakosta parjolo sadarion, ima natar surat di Yohanes bindu pitu, mamuka sian ayat 37 saat roh di ayat 30 sia bagian A. Tajahama secara bergantian. Anon di ayat 30 sia bagian A rak majahita. Dungi di hari pesta na parpudi na sumangapi, jongjong ma Jesus disi, di pagogo ma suarana mandok, moloadong na mauas, tuau ma ibana ro minum. Songon nanidok ni surati, akka batang aing na mangulu do mabaur sian na porsea dia. Alai taringo tutondi do didok hata ondeng. Ima si jalon yaka nagabe porsea di ibana, ima sahatna. Martua doaka na manangihon hata ni debata, nau peopsa jala na mangulahotsa. Amin. Marende hitamuse sian bukuende nomor 106 ayat 2 dohot onom ale Tuhan amanami. Aku
Sian itu hatta dilehoti kitu hita laho mangido hasesaan ni dosata martangiang mahita di bagasan rohatabe. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan, sito panasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodohami tujolom manopoti dosa nami, aka nahuulahami marhite sian pangalusan nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami na soture. Rodi panghulian nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtu dohana honauhum hami, ala ni dosa nami. Alai natar sol-sol bagi dohami nuai ngalani asima roham dihami ale debatanami pardenggan basa jala para siroha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhutna jala suruma tondi parbadia turoha nami be asa tarbain hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabesahat hami tuhangoluan na sora suda na pinarbaga-bagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata para siroha jala pardenggan basa do Jahoba lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahet tuhita hombar tuaka dosata, jala dang dibalosot tuhita hombar tuaka haja hatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na dikinjang. Tapuji Tuhata, Cian bukuende nomor 461, ayat 1.2, songgop Tuhami. Songgop Tuhami nadi colomo, oton dini bataki.
Martangihon ma patik ni debata dalat tungolu na baru dibuat sian Judas bin Dusada ayat 20 songonon ma didok disi. Alai hamu akka haholongan, pauli-uli hamuma dirimuna di atas haporsian muna nabadia situtu. Jala martangiang di bagasan tondi parbadia. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuhata debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon nahombar tu patekni. Amin. Tapuji Tuhata, sian bukuenda nomor 100 sia, ayat 1.2, sai songgopi hamion. Ni Tuhata, tahatindakon maha porsiotai, sungona hinatindakon ni dungata saha porsiaon di portibion, rap mandok mahita, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, nama no palangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima nani tubuhon ni si Maria, Nagabe-gabe sianton di parbadia, andorak so habubuhan. Ido Tuhata nama naon na bernit, di panguhuman ni silatus, pamate tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala tuat tubon atur dung ditanom, na mulak mangulu di ari patulhon, nama naik tu surgo, au hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pa imamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akka nabadia, do dihasisaan di dosa, do dihatai namandok, mulak mangulu sogo daging ni halak na umate, oh dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema tambahan ni tikting na masa dihita di bagasan minggod. Tikting na masa dihita nasa manggion na parjolo ima belajar naik sidi. Hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 ima hari Minggu naro akan dilaksanakan kembali belajar naik sidi yang dimulai pukul 14 WIB di kompleks gereja. Asa hitana torasni akadak danak tadokoma tudak danak asaro mangaduti belajar naik sidi. Napa duahon ibadah Pentakosta kedua. Ibadah Pentakosta kedua di gereja kita dilaksanakan hari Senin tanggal 6 Juni 2022 manangna marsogot
masuk ma pukul 7 borngin, manang pukul 10 sia wib. Napa teluhon pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor dilaksanakan setiap hari Selasa bertempat di GKPI Padang Bulan di Huriat Tahun masuk mai pukul 7.30 borngin. Dan tikting yang terakhir adalah dihita amanginang dok sude aka dongan sah persiaon kita menerima kunjungan dari jemaat Amborgan Juma Pandan ima gereja GKPI Resort Parsauran Nauli na adong di wilayah Opat Dairi Tanah Karo Alas Pakpat Barat ima di Haronasida tu Huriat Tahun adong ulaon pembangunan di gereja. Jadi nakin mungkin di amang.inang adong amplop na berlogo GKPI Jemaat Amborgang. Jadi asa dengan ma kita mangalean pengurupian siak kita. Jadi di sondo hala amang sian GKPI Amborgang nakin jam 8 jam 10 lewat 30 ibadah ketiga dot ibadah keempat. Jadi asa dengan mah kita mengurupi jadi talian matiki tu pengurus ni gereja GKPI Amborgang Juma Pandan amang sinaga merangna amang si hombing asa memberikan sepatah dua patah kata waktu dan tempat dipersilahkan. Shalom. Pertama-tama kita bacakan puji syukur kepada Tuhan atas rahmat-Nya yang kita terima pada saat ini. Kita dapat beribadah di gedung gereja GKPI Pamen ini. Yang terhormat Bapak Pendeta dan seluruh pengurus harian jemaat yang kami sayangi dan kami hormati juga bapak-bapak, ibu-ibu dan seluruh adik-adik kami warga gereja jemaat GKPI Pamen ini. Kami datang mewakili warga jemaat GKPI Amborgang Juma Pandan menemui Bapak, Ibu, saudaraku semua memohon doa, dukungan, materi demi terwujudnya pembangunan renovasi gereja kita GKPI Amborgang Juma Pandan Resort Parsauran Nauli bersama gedung konfirmasi para penatua gereja. Saya Paris Sinaga sebagai ketua pembangunan dan di samping saya Bapak W. Pak Pahan sebagai sekretaris memohon kepada Bapak Ibu uluran tangan kiranya Bapak Ibu berkenan membantu kami warga jemaat GKPI Amborgang Juma Pandan dalam menyelesaikan pembangunan gereja kita. Kami berdoa semoga pemberian dari Bapak Ibu diberikan Tuhan berkat yang berlimpah ganda bagi keluarga Bapak Ibu dan bagi adik-adik kami yang masih kuliah dilancarkan kuliahnya, yang sudah tamat dilapangkan Tuhan jalan mencapai pekerjaan sesuai dengan cita-citanya. Akhir kata dari kami Bapak Ibu, amanginang, napurat tano-tano rangging marseranggongan. Badat tapi pada udah hamu di medanon hami di huta di sidik kalang, tot di tabima marsugonggoman, horas. Jadi amanginang ima sengkontik ting namasa di tengah-tengah ta nasamanggion. Jadi laho manomu-nomu hatani debata marende mahita sian buku ende nomor 102 ayat sada ayat 2 rodi ayat pitu.
Kameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tae. Amin. Shalom, horasma dihita. Minggu ta sadarion minggu Pentakosta, ojahan ni jamitata sian Rom walu, mamuka sian ayat walu, saha rodi ayat 10 sada, tabuka ma bibelta, hujahahom ma tutong-atong-atta. Alai daktar halomohod debata akka parroha daging. Alai anggohamu dang be di bagasat dagingi, di bagasat toddido molo tung tutu toddini debata maringanan di bagasak kamu. Alai moloso toddini Kristus di jolma, dang Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasak kamu, manguludo toddi alani hati goran, nang pemate pamatang alani dosai. Ayat 10 sada rapmadzaha hita. Alai molo maringanan di bagasak kamu toddini nama nungguli Yesus yan namate, sabdok panguluon ni ibana naong manungguli Kristus Yesusi, manang pamatang muna namatei, hinorhon ni toddina na mangingani hamu. Ima sahat na hatani tuhatta. Halak batak sian nazulo sahat tu nuaing, somaldo ubegi hata panugunuguon ni toddi manang sumangot. Hapor siaon nasongoni marbikas sian ugamo batak namadok bahwa marharoruan sia gijang do saluhu na toddi. Ia tujolmai ditongos mulai jadi nabulumma toddina uju dibortian ni inana dupe ibana. Dung mate jolma dagigna gabetano. Alai toddina ikomula tu napunasahian tu mulai jadi. Alai dang boi mula buti ibana adong do prosesna. Na parjulo toddini namate mubama gebe begu. Dungi molo denggakyad do beritana do hotakka poparanna nakko mas statusna. Parjulo gebe sumangot, padua ho gebe sahala, patulu ho gebe subbaon. Omma status parpudi na pabuahon naong rap ibana maringanan dohot mula jadi. Anggo dihalak Kristen omma na idokon na surgo. Alay na menarik, holan nakko status begu gabi sumangot, nga adong be huasona, nga adong be guguna, lau manugihon manang mangaramoton, aka poparanna. Alanga buhi ibana marpangiduan langsung tumula jadi. Ngabuhi ibana parhitian ni poparanna inganan ni tamiyang niaka poparanna. Asa dilehom mula jadi pasu-pasuna tuaka poparanna. Idua sajojo tabigi hata apul-apul di halak batak manugunugu masumangot. Manugunugu masumangot ni natoras, manugunugu masumangot ni dopung. Jadi sian nazulo nunga dihaporsay halak batak adong do panugunuguon ni toddi. Asa dang nalang kabe anggo di halak batak istilah na tinogihon ni toddi. Alai dungro berita nauli tu tano batak. Di jamita hokuria ma asa
di paubah halak batak pikiranna. Dang toddini namate manang sumangot na manugihon ngolutta. Alai toddi porbedia do. Ai sude akka toddi namate di papungu debatado tuinganan namate guarna Hades. Di si masaluhu na masohot manang modom saha rodina ro pakuling sarune ni Tuhan Yesus Kristus lau manungguli nasida sude akka namate. Alani i adorang sorodo pe ari haheheon macohok do sude namate dangadong nadungo modom do sude dangadong nama oraor manang na gentayangan asa dangadong boy toddini namate malugunogu na mangulu hobbar tu si sude hita halak bata di zamanon ikut takas do ubotosa toddini debatado malugudogo datung sumango ni daupung manang sumango ni natoras asa molo adong dihita parukilon hamaolon kesulitan unang biatong adong nalao mangido panuturion tu sumangot alai tu Tuhan Yesus ma asa ditongos tod di porbadia laho mangaramoti dohot manugihon ngolutta di pardalanan di ngolutta. Ima pengantar na paduahon hobbar tu guar ni Binggutta Pentakosta. Marbikas sian jajini Tuhata Yesus tuaka sisianna. Taringot tu haroro ni toddi porbadia. Digohi Tuhata Yesus majajinai marhite-hite namasa sada peristiwa halongangan di sada bagas na topet bagasi di luluan ni kota Jerusalem di pusat kota. Topet di sada hari Minggu di ujung bulan Mei tahun 2020. Ujui di bagasi marpungu 120 halak na porsea. Ima laporan ni ulau na postel sada ayat 15. Di si tua ma sian banua gijang tod di porbadia marupahon dilaniapi. Marjilam-jilam sumatu dilaniapi di atas sitarupan, di atas ulu nasida. Alai dang mosok jabulanna. Ahado lapatan ni dilaniapi na marjilam-jilami. Dila lapatanna pakuling makatidakon. Api lapatanna nagugui huaso nabui maniapot sude paredepot sude dilani api ima tadda naong digohi Tuhan Yesus jajina nanido na tusisianna jalo ommuna do hagugo onni toddi porbadia na songgop Tuhamu gabe sitidangikuma hamu. Jadi ima pentahbisan ni huria na parjolo gabe sitidangi ni Tuhata Yesus Kristus. Mulai siya Jerusalem sahatu inganata sa darion. Alai sukut-sukun asing ni huwaso manidangi adong dope hira-hira hagugoon na asing na nilehon ni tod di porbadiay tuhita
di Yohanes biddu 14 doho 10 adong disi di pabua onom nai na hinatahon ni Tuhan Yesus huwaso ni Tod di Purbadia tuhita. Na parjolo ima lau mangajarhon doho paingot tot Tuhamu hata ni Tuhan Yesus. Na paduahon mangaleho parbinoto at Tuhamu taringo tu Trinitas debata situlusada. Na patuluhon manugunugu portibion asa insaf asa ditopoti dosana. Na paupaton manugihok kita tubagasan nasa hasitongan. Na palimahon lao madongani hita sa liling-liling na. Na paonopon mangalehon las niroha. Mga pulihita asa muba arsa nirohai gabe las niroha. Asa adong totong tubuh pengharapan-pengharapan unang mitop pita mago hita ala ni arsa niroha alay di bagasan arsa nirohai dilehon pangapulion asa marlas niroha hita totong semangat totong punya pengharapan nang pegudang aka si taonon. Ima sinuraton ni Evangelium Yohanes. Apostel Paulus pe daedo manuraton huason di Tod di Purbadia di bagasan aka surak-surakna tarlumobi di Rom biddu waluon. Rom biddu waluon cukup gudang di son manariason aka aha deba huason di Tod di nabui si jalo otta. Di soddo diodolhon di bana bahwa anggo siap pikiran ni hita jolma da ngadong nabui uboto aha halomoan di debata. Da ngadong jolmaon na uboto aha do halomoan di debata. Diri puhala Israel pilihan edde tangiang halomoan na alay dokon di bana dak tu dihakwi. Pada usia nau tangiang mi, pada usia nau edde mi. Pada usia nau aka ibadah-ibadah mi tangi hu halomohon. Nah hu halomohon asini roha do. Nah. Jadi anggo siap pikiran ni zolma danga dong nauboto aha halomoan di bata. Tung holato dinaido ubotosa aha lomo ni rohani debata. Holat Tod di Purbadia do botosa aha lomo ni rohani debata. Ima dilehot tuhita. Asa di bagasan Tod di Purbadia boy taboto. Lomo ni rohani debata. Asa di bagasan Tod di Purbadia ditogihot jala diajari hita beha martangiang beha halomuan di debata jala beha pasangapod debata di bagasan ngulutta molodang ditogu Tod di ihita dang taboto martangiang ido di romwalu dak taboto martangiang molodang Tod di mangajari hita martangiang. Ndak taboto mangulahon nadinggan doho lomo ni rohani debata. Molo so ibana laho mangajari hita. Jala tung denggape di bagasar rohata dang di halomohon ibanay. Ala Tod di naido di halomohon ibana. Nuaing konteks ni jamitatta sadarion. Diturput jamitattaon ditariason Apostel Paulus taringot tu konteks parngoluan kehidupan ruas na terdaftar
di huria Rom. Takas taboto uzui Rom sudedo mangetongi sebagai pusat peradaban ni Portibion. Kota metropolitan, pusat ni Portibion. Jadi songon somalna aka kota metropolitan adong do ciri-ciri kehidupan pangisi ni penduduk kota metropolitanon. Ima aka pangalaho dohok parangi ni jolma disi nunga mar ragam-ragam mar macam-macam. Disido parange arian, disido parange borngin, disido ngolu hagulapon, disimuse ngolu hati urun. Manang di dia pe boy Jepang aka fasilitas lau papuason hagio ni daging, papuason lomo-lomo ni pardagingon manang aka hawa nafsu. Boy Jepang di si aka ragam-ragam kenikmatan di dunia. Dohot aka hamabuhon, ragam-ragam ni hamabuhon. Najolo kategori ni mabuk cukup do opat, miras, seks, narkotik, judi, alai anggon waeng ngatabbabe kategori mabuk. Nungadong waeng mabuk agama, mabuk skater, mabuk game online, naparpudion mabuk game online. Terlumayad do mahasiswa nami nagagal dang lanjut sekolahna alani mabuk skater, dohok mabuk game online. Sayunang mahita dong mabuk skater, dohok mabuk game online. Jadi ciri-ciri masyarakat metropolitan nasongoni anggoy dang longang behita mabigay nga biasay jala dak perlu si parsoal hono ni memang ngasongoni ciri kehidupan ni penduduk metropolitan alay nagabi persoalan nuaing ima molodoho do warga jemaat terlibat di bagasanna. Jala parsidoho gabe pelaku, pengusaha, bahkan doho gabe uluad disi. Gabe wingo kisaran 20 tahun, 20-an tahun najolo, 27 tahun najolo. Ado kiad dosada pagarata, pagaran di Hurion, ima GKP Bandar Baru. Marukil duiba mololaw to si marulaon ala niyaha. Ala pangula doho ruasna rata-rata terlibat gabe pengusaha na hobar tu ekonomi pelacuran. Coba mabayakok kamu molo pilihan nasida. Pilihan ima dipakai untuk operasional pelayanan gereja. Bayakok kamu mamuse molo misalna jalo omma transport siani ala nazolo basongoni mazolo pangatur nak dangi ba songoni ma kira-kira gambaran na. Jadi intina naneng hudok dison bahwa akaruas na bergabung di Huria Romon ima na campur baur. Anggo bahasa nazida corpus permixtum. Lapatanna parpunguan ni jolma natiur dohok na gulap. Na zaha dohok na burju, na litok dohok na yas, marsaur may sisudi. Asa hinorhon ni tubuma sukus-sukun. Isedo natardok napunani Kristus. Isedo natardok ruas ni Kristus. Molo nga tardaftar imana gabe ruas
ngartar bilang ibana gabe napunani Kristus. Behama beno tamangalusi. Ahama alusta taringot tusi. Molo tadok dang terbilang nasida. Roma suku-suku muse. Danaung tardidi jala maluado sidi ruason. Da na tardidi doho na maluado tadda naung Kristen jala napunani Kristus ibana. Ay di huriatta kategori ni ruas adong do ruas tardidi ale adong ruas nagok. Ruas nagok ima naung sidi naung malua. Molong ay dokor ruas nagok, dia memiliki hak dan tanggung jawab yang sama. Nggak boleh diangkat gabi situa, doh gabi majelis. Jadi molo tadok nak kini dang i partadda, ima sukut-sukut. Nda tardidi doh malua taddani naung Kristen jalana punani Kristus. Ibana? Beha alus tataring utusi. Di somma diodolhon Apostel Paulus bahwa taddani Kristus napunahita datung sian verifikasi administrasi keanggotaan. Manang sian identitas dokumentasi. Manang sian daftar kehadiran peserta kebaktian. Alai sian parbuena do. Di dok Tuhata Yesus siap parbuena do tadaun hau. Molo Yesus bonana hita ratingna taride doi sian parbuena. Sude dokumen-dokumen identitas nakin rekok situ do dihita. Apalagi sebagai warga negara. Macerikot. Alai taddani Kristus napunahita datungi. Alai parbuena. Asa di somma muse tubu suku-sukun. Molo songoni. Buasa hita naung gabe ruas. Nunga tardidi malua marminggu ganuk minggu makatidako kaprosyaon. Alai dang marparbue dope. Alus ni suku-suku nomba sialusan ni Apostel Paulus marhite-hite turpuk jamitata sadarion. Nuaing sahak mahita pabagatson mangarang-rangi ayak ni jamitata sadarion. Taparroaho bibelta naparjulo ayak walu. Rap majahita ayak walu. Alai dang terhalo mohod debata akka parroha daging. Bahasa Indonesia na, mereka yang hidup dalam daging tidak mungkin berkenan kepada Allah. Ahalapatanna parroha manang hidup dalam daging. Songolon on ihata Indonesia hupasahat. Hidup kita ini pasti ada pundasinya, ada gantungannya. Semua orang berjalan, bergerak, bertindak menurut fundasi hidupnya. Atau dengan perkataan lain begini, hidup ini ada yang mengendalikannya. Setiap orang dikendalikan oleh siapa yang menunggang hatinya. Manusia ini ibarat kuda. Jalannya kuda ditentukan oleh siapa penunggangnya. Begitu pula manusia. Jalan hidup manusia bergantung kepada siapa yang menunggang hatinya. Dosa atau iman. Haporsiaun. Jika dosa yang menunggang hatinya, maka hidupnya dikendalikan oleh dosa. Menjadi hamba dosa. Dan itulah yang disebut dengan parroha daging atau
hidup dalam daging. Sudedo hita uboto magigido debata mida dosa. Ala dosaido naong mangojar manguluhon dohok manugi hodzolma asa mangalo, asa memberontak, asa menolak jala manudal debata. Dosaido mangojar ngolutta asa manguluhita mangului akka hisap pisak ni daging ta akana dihagigihon debata ido ubahe didok dison daktar halomohod debata akka paroha daging ai produk ni dosa do anggo paroha ni daging dang mungkin mardame dame debata dohot dosa ayat siaa rak mazahita ayat siaa alai anggohamu dang boy be di bagasan dagingi di bagasa toddido molo tung tutu toddini debata maringanan di bagasak kamu bahasa Indonesia na tetapi kamu tidak hidup dalam daging melainkan dalam roh jika memang roh Allah diam di dalam kamu. Ini menarik sekali. Diamnya roh di dalam kamu bukan karena kamu, melainkan karena roh itu sendiri yang berkenan diam di dalam kamu. Ingat perkataan Tuhan Yesus, kamu akan menerima kuasa jika Roh Kudus turun atas kamu. Jadi inisiatif turunnya Roh Kudus itu adalah inisiatif Roh Kudus itu sendiri. Jadi bukan karena inisiatif kita, bukan karena usaha kita, tapi karena inisiatif Roh Kudus itu sendiri. Lalu apa tujuannya Roh diam di dalam kita? Jawabnya adalah untuk menggantikan si penunggang hatimu, supaya jangan lagi yang mengendalikan hidupmu dosa, melainkan dikendalikan oleh Roh. Dan itulah yang disebut dengan iman manang haporsiaon. Jadi iman itu adalah roh atau kuasa Allah yang mendorong dan menggerakkan orang-orang yang ditungganginya supaya hidup dalam kehendak Allah. Itu makanya disebut dalam Galatia 3 ayat 25 bahwa iman itu datang dari atas. Jika iman itu datang, maka dia yang menjadi penuntun hidupmu. Itu dituliskan dalam Galatia 3 ayat 25. Jadi iman itulah yang mendorong dan menuntun manusia melakukan semua yang berkenan kepada Allah. Imanlah yang mendorong dan menuntun supaya kita senantiasa beribadah kepadanya. Iman itu sifatnya hanya memuliakan Tuhan. Iman itu pekerjaannya hanya untuk melakukan kehendak Allah saja. Di luar dari keinginan Allah, iman itu tidak bisa lakukan. Kita mungkin pernah dengar ilustrasi antara kumbang versus lalat. Kumbang penciumannya hanya untuk yang harum-harum, yang bersih-bersih, dan yang wangi-wangi. Sedangkan lalat penciumannya hanya untuk yang bau-bau, yang busuk-busuk, dan yang kotor-kotor. Memang sudah begitu terbentuk. Begitulah perbedaan yang dua itu.
Satu iman, satu dosa. Iman itu sifatnya adalah melakukan segala kebaikan-kebaikan, melakukan segala kehendak Allah. Sifatnya hanya memuliakan Allah saja. Sedangkan ini seperti lalat. Sifatnya hanya untuk melakukan yang jahat-jahat. Melakukan apa yang dibenci oleh Allah. Dia memenuhi semua keinginan tuannya, yaitu iblis. Oleh karena itu, apabila iman ini yang memimpin hidup kita, maka kita akan dituntun untuk melakukan segala yang baik-baik. Ingat itu, iman tidak bisa melakukan yang tidak baik. Sama seperti kumbang tidak bisa berubah penciumannya jadi penciuman lalat. Memang itu sifatnya. Dan semua yang dipimpinnya akan dibawanya, dituntunnya untuk memuliakan Allah. Itu sebab maka Alkitab katakan, sola fide, keselamatan hanya oleh iman. Iman inilah yang melegitimasi kita menjadi milik Kristus. Melegitimasi kita menjadi anak-anak Abraham. Orang-orang yang diselamatkan dan beroleh hidup yang kekal. Itu sebab maka dikatakan pada ayat 9b bahasa Indonesia, jika orang tidak memiliki roh Kristus, ia bukan milik Kristus. Alai molosotod dini Kristus di zolma dan Kristus napuna ibana. Sonare ayat 10. Rak madzaha zohita ayat 10 tamulaima. Alai molo Kristus di bagasak kamu mangulu do toddi alani hati goran nang pemate pamatang alani dosai. Beha ulaning mago do dosa molo ngaporsea hita, lenyapkah dosa kalau kita sudah beriman? Dung napuna Kristus hita mitto do dosa jaladang mardosa bihita alus na songonon nang penaung ditubus hita alai status ta totong do jolma pardosa sekaligus jolma natinobus. Haporseaot tado madokon bahwa di jolo ni debata nga ditubus sita. Alai anggohita so tukya adong pikirat madokot tu debata bahwa hita nung nga jolma na ditubus jala jolma nang ias. Hita tetap do mengaku tu gijang pardosa duau. Jolma pardosa do hita sude. Danga dong iso jolma nabedia. Sude hita jolma pardosa. Soal hita naung ditobus i rahasia debata adoi. Jalaingot danga dong sada ayat pemandok di Bibel tei bahwa dosa hamatean doho sibolisi nungamitop nungamate nunga suda danga dong alai didok disi ima nunga talu edetai pe madokon nunga talu hamatean asa molo songoni rombongan ni sibolisi dohot aka apara na totong dope aktif mangula proaktif dope sude bergerak i doasa di paingot tita di bibelta asa totong dungo sada Petrus 5 ayat 8 madok songonon torang marohamuna dungo mahamu namao tao do alomuna sibolisi songon bebia na marawang mangalului si bodutonna. Jadi dang mitop
dang mago. Sa itong donasi da mau taot di sekitar ta. Lau menyergap. Manang sa di hari hita gale. Idua sa gudak kita na tartuktuk jala tinggang di pardalanan ni ngulut to. Dang mapabehita godaan mapan. Ay terus mau taot maruang-uang aka alotot sudena laho menyergap kita. Ay songon lanok nek kini ay memang hidup ulon na tak terpaubay memang ngai ulon na. Jadi hobartusi di popai mahita asa unang matsa di martangiang. Hola ni doba na. Di popai hita asa unang matsa di martangiang. Di tangiang mi parzolo topoti dosam. Pangido hasesaan ni dosam. Pangido gogo. Pangido padonganion na. Jala totong ma madok maulihate. Ima totong gabe hosani to dita. Wajib doi. Edo. Ang godang dai petema hipnotis pe godang do. Edo. Lupa maho martangi yang sahali. Dai rodo hipnotis atau patop. Di ayat 10 nakin didok songonon. Alai molok Kristus di bagasak kamu. Manguludo toddi alani hatigoran. Nang pemate pamatang alani dosai. Coba taparrohahon ayati. Taparrohahon hata toddi. Huruf mek doi baidisi. Berarti on madok toddi tadoon. Anggo huruf balga dibaen. Toddini di bata. Ay huruf mek di bayad dison berarti toddit tamon. On hata partoddi doon. Ia hata toddi doh pamatang dison lapatanna halomoan dohot hagiot. Molo Kristus di bagasak kita si pamateo do hagiot alai panguluod do halomohan. Boy don maing atu sate. Si pamateo do hagio ni pamatang alai panguluod do halomohan ni toddi marhite mangulahon hatigoran. Ahamay hatigorani. Alus na ima hata di Tuhata Jesus Kristus. Ayat naparpudi, ayat 10 sada. Rahmat jaha majolo hita sudena. Tamulai ma. Alai molo maringanan di bagasak kamu toddini na manungguli Jesus yan namate. Sadok panguluan ni ibana naong manungguli Kristus Jesus ima nang pamatang muna namatei hinorhon ni toddina na mangingani hamu. O taringo tu haheheod doon. Ari haheheon. Apostel Paulus mangatusi adong dua haheheon. Dua do haheheon. Ima haheheos sonari. Dohot haheheon di ari parpudi. Haheheon ni ngolutta di ari parpudi. Dito tuhon haheheon ni ngolutta sonari. Molo hehe dohita sonari mangulahon hatigorak katigorani jaloot tado kesempurnaan ni haheheon ni di ari parpudi. Alai molo sohehe do petodit tanwaing nang pengaruas sita ngana puna Kristus hita ale dang adong perubahan antara sebelum dan sesudah bertobat. Sebelum dohok sesudah gabe
napunani Kristus. Tong dang adong perubahan, merdos-dos sude, dang adong perubahan karakter. Anggoi dang jalo otta haheheon na sikop diari parpudi. Memang sudah do hita dipahehe, sudah dipahehe. Alai dipahehe tuaha. Yohanes 5 ayat 20 sia. Dungi ruar bema. Akka sibahen na denggan hehe tuhanguluan. Alai akka siula na jahat hehe tuuhum. Jadi hahehe sonari do manut Tuhon tuari haheheon parpude. Asa molo mian toddini Kristus dihita. Hehe hita mangulahon na denggan. Jalo otama haheheon na si kopi. Diari parpude. Alai molo dang termasuk mahita di son menjadi angkatan orang-orang jahat. Manang akka siula hajahaton. Nuaing hututuk ma jamiton. Jadi odolan na parpudi ikon hehe mahita. Mangulahon akan adinggan. Ikon manguludo toddi di bagasak kita. Asaboy kita hehe mangulahon nakka nadinggan. Pertanyaan nan waing siya dia ma mulaota. Alusna ayat 10. Ayat 10 di dok songonon. Molo Kristus di bagasak kamu. Di dok tu kata Yesus di Yohanes 15 ayat 4. Daktarulahamu agia aha. Anggoso mardongat tonao. Asa khobar tu si adong opat siula honotta. Asa boy hitam mulai bangkit hehe. Mangulahon na denggan manang hehe. Pataridahon bahwa ada perubahan. Ada perbuwe ni toddi di bagasak kita. Ahama na opati. Na parjulo. Pelehon manang pasaha ma ngulum tu di bata. Molo didokon pasaha ngulum, pelehon ngulum di bagasan ngului nga termasuk di bagasan na aka sitaonon, holso-holso, parukilon, aka nadok-dok. Pelehon ngulum, pelehonot, tododohot aka sitaonon, aka arsak, aka angguk-angguk, aka parukilon, tu ibana. Dakkolan sada aspek sian ngoluon si pasahatot tu ibana. Alai sudedo pasahaton ngoluot tu ibana. Asa taingot dak kepengmu di pangido di bata. Dang si mata lobu ibana. Dang si mata dorbia ibana. Na pinangido na siyakko holso-holso mido. Pasahat tuaw. Si taonommo, holso-holsom, parukilommo. Songod jamita tanasalpu. Molo las roham mareddeho, molo marsakko, dok-dok, martangiyakko. Maredde doho martangiyang cara pasahat to diri dui tu di batang. Nama dokon baik las roham manang marsak roham pasaha matu di bata ngulum imana parzolo lung tapasaha ti sudena paduahon ima paposon roham percayakan ngulum tu di bata haposi ibana paposon percayakan hidupmu kepada dia
ada keyakinanmu bahwa Tuhan itu bisa menuntun hidupmu. Bisa. Percaya dia bisa menuntun. Jadi percayakan kepada dia. Biar dia yang menuntun. Itu yang kedua. Kalau nggak percaya lagi kita Tuhan bisa menuntun hidup kita, habis gunani nomor Tuhan. Jadi paposon ngulum tu ibana, asa diatur ibana. Napatuluhon jaha bibelmi, baca kitab sucimu. Allah dido di sada Timotius 3 ayat 15 rodi 10 itu. Membaca kitab suci itu bisa mendatangkan hikmat. Membaca kitab suci itu akan ditunjukkan kepada kita mana jalan yang harus, mana yang tidak. Membaca kitab suci itu akan menuntun dan menerangi pikiran kita ke depan. Dan yang terakhir, membaca kitab suci itu menuntunmu kepada hidup yang kekal. Jadi harus dibaca. Jangan ditunggu-tunggu sekali seminggu mendengar. Tapi baca Alkitabmu. Yang terakhir napopaton. Totong madok moli hati itu ibana. Tetap bersyukur, mengucap syukur dalam segala hal. Bapak Ibu tahu apa musuh yang terbesar dalam kehidupan kita? Bukan setan. Musuh yang terbesar dalam hidup kita adalah hawa nafsu. Itu makanya dikatakan dalam Galatia 5 ayat 24. Barang siapa menjadi milik Kristus, ia telah menyalibkan hawa nafsunya. Itu musuh terbesar. Dan hanya satu cara untuk melawan hawa nafsu ini. Apa itu? Bersyukur dalam segala hal kepada Tuhan. Syukuri apa yang ada. Jangan iming-imingkan apa yang tidak ada. Bedakan antara kebutuhan dengan keinginan. Apa yang diberikan Tuhan saat ini, kondisi apapun itu, bersyukur. Ucapkan syukur. Dok mau lihat. Hanya dengan cara itulah kita bisa melawan hawa nafsu. Imahatan itu hatta dihita di minggu Pentakoston, saya di pasu-pasu tu hatta mahita sudena. Amin martang yang mahita. Tuhan debata para si rohana sumurong mau liate situ tuhu pasahak rohanami tu zulom. Ala dilehoko di hami tiki na leheton boy hutariat cok kami hatam. Otik hatam na boy hujaput tami siap buku na badiami. Alay hupasahat tami may asa homa Tuhan mamasumasu hatami. Asa hatami margugo gabi huwaso di bagasang ngulo nami. Natotong manugunugo pardalanan di ngulo nami. Na mga razay roha ate-ate doho pikiran nami. Asa boy huwat tu si hami lomo ni roham. Asa boy huboto hami martangiyang. Pasahatod diri nami tuho doho mangulahon na boy si ulahonon nami hobar tu lomo ni roham. Oti pinaboy hulahok kami asal may marhalomuan tu lomo ni roham. Alay akka gudang pinaboy hulahok kami saya jari mahami Tuhan asa marbisok kami boy mangulahot ta na hobartu lomo ni roham. O Tuhan secara khusus hupasahat kami ngulu nami marsada-sada di son. Di botohodo Tuhan manangahan na sukot di bagasar roha ng pikiran nami. Ra mungkin adong siya tonga-tonga nami na tarodjar rohana na yung pasahat to kolsoholsona pasahat to nakaparukilon na persoalan si taonon hamaolon doho kesulitan-kesulitan na sedang dihadapi ibana. Tuhan, patar do Yesudena di zolom,
Patar do bang do sudena isi ni roha do isi ni pikiran nami di tekion. Alani yo Tuhan aka nata rojar naing dohonon nami tuho. Jalo may Tuhan. Tatap jala bereng na di bagasar roha ng pikiran nami. Jala homa Tuhan mangalusi. Doho mangurupi hami di aka pardalanan ni ngulo nami. Manang di dia pihami Tuhan dibiluk nami. Romar tangiyang tuho. Sa tangihom ma Tuhan jojo nami. Paeleng aliamang si parayom mo. Manangihon aka elehele doho pangiduan nami. Jala sa totong matuhat to dimi manugunugu mangurupi hami. Asa totong las roha nami. Rajai roha ng pikiran nami. Parguguy hami. Asa buhay hami totong mardalan di pardalanan ni ngulo nami yon. Totong mga sahon gugom dohot hatam. Muli ate madiho Tuhan hupas hatami. Sahat tu baga sa tangam mo ma sudena ngulo nami. Yanakon nami manangidia pemaringanan. Natoras nami damang dainang pardihuta harajaan sudi pangisi ni bagas nami. O Tuhan tugu-tugu urupi hami sa luhod na. Asa totok kami buhay mardalan mangulo jala manggulmit di bagasan pangaramotiyom mo. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami mauli ate madiho. Amen. Marid di mahita. Asum-asum tomoson Dido-dido hakami Suruton dinna Maria Usul kamay rohani Tugubuhon Sombong maturohan Tani di bata habur hatatta laho papunguho piliata ujahama pesalmen 110 sia ayat 108 songono didok disi. Sai halomoho ma ali Jehovah akapilia puji-pujion ni pamangaku sian nasaroha jala ajar hotuau aka uhummu. Amin taparade jala tapapungo ma peliata.
martang yakum ma piliata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Kijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Jalamual ni nasa ulibasa na moliutos. Husubahok kami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Molo tungadong tarsubahok kami tuho. Nasian tangam muhiad dui huzalohami. Ayahamahami ubahen na tarlehok kami manangaha tuho. Asimaroham. Jalo mapilian namion gabi uap na hutsus di zolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu pakke hami piliano pati bulhon harajaon mo. Ditong ato nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami. Godang ni silehol-lehom mi di hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Kijang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Kijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangutsunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ko. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhon madamena tu toddi munabe. Amin. Amin. Selamat hari Minggu. Shalom. Orasma dihita saluhuna.
Tuhan.